October ni 23 zan live thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Tuzan kan ruah ding pawl he mipi nih thei nan duh ngaimi thawngpang reaction rak kan tuah piak, comment rak kan tuah piak nang ka timi ka si ko lai i. Shanau CNDF nih AA he CNFA kan kah lai i a kan tei bal lai lo an timi kha fianternak ka tuah lai. Yeah. Thuphang li na chim tiin khan CB Supporter le CNO CDF media nih khan rak ka ti hoi hlah law. Tete he khan ka chim ko lai caah khan Pu Ngu Hlei Thang, CNO CNDF i an pu nih a chim ning tein kha ka langhter ko lai i evidence zong kha um te ko lai caah khan li le hrawkhrol ti kha chim ti hlah la. Cun The Chinland Information le li hrawkhrol nih nan sinah live chung bia ka chim bal fawn lo. Ka theim le ka hngalmi kha ralṭha tein ka chim ka phuanmi si. Zei si poah ah thil kha sin tein kan langhter lai. E, tuzan kan ruah dingmi hi a biapi taktakmi si caah um, sharing le tuah cio ding kan sawm hna. Nan Facebook, nan page siseh group nganmi zong rak share cio ding khan kan van i sawm hna i tuzan kan ruah dingmi a biapi ngaimi lawngte si caah khan Chin mipi nih biadik le thil sining ṭha te kan i fian a hau caah tuzan zong thil a sining tein kha kan langhter ko lai i CNFA ṭan hlei um la lo. Thil an chimmi CNO CNDF hruaitu lobby pawl nih an chimmi kha an chimning tein len ah ka tuah hna lai i reaction ka tuah ve lai. I mah ka chim tikah khan ṭanhlei na ngei a bai nge timi kum hlah sehlaw ṭanhlei um la lo. Thil kha sining tein ka langhter lai i a sining tein ka phuan lai. Nan dam cio ko hna lo maw? Ra share law share thluahmah hna u. A biapi mi thawngpang si caah khan mi Chin mipi nih kan theih le an theih a herh bakmi si. Share in ra tuah cio ding kha ka van sawm hna. Ok. CNO CNDF hruaitu hna biachimmi chung kan luh hlan ah Kale lei update tete kha a um maw um lo tim te kha mipi zong nih theih nan duh lai caah atu chun tiang ah cun nizan ti nizan in tuchun tiang ah cun Kalaymyo Kale thu Khampat Tamu lei hin thawngpang kei ka thei kho lo ka thei lo. Thawngpang a um lo caah si la cun Kale ka baw lei zong ka si kho tawk in thawngpang ka hlat i mipi ka hal ko hna nain thawngpang zei pipa ca um lo i ka thei rih lo. Kale ka baw lei in thawngpang law seh a van dai kan ti la cu. Cun Kale thu Khampat lei Tamu lei hin thawngpang a van dai rih kan ti ko lai cu. Kha kan theih khawh tawk le kan hngal khawh tawk kha si. Thawngpang Kale lei kong he pehtlai update ding pakhat hmanh ka ngei lo. A rauh hlan ah meithal ca puak lai i a rauh hlan ah kamhring karlak kahdohnak cu fak ngai a chuak te lai ti cu ka ruah ko. Sac ralhrang le CC ralkap le mipi ralkap i bawm in kamhring karlak kahdohnak cu a rauh hlan ah chuak te lai tiah ka ruah. Ok, Kalaymyo lei kongkau kongkau cu kha viak siseh law. Atu lio hi CNO CNDF media or CB media pawl Falam caan in thuphang ngan a ṭialmi pawl thawngpang ṭialmi pawl nih ka bia chimmi siseh, ka hmanthlak siseh, online chuah nang ka tar ngai i nang ka larter ngai. A ṭha ko. I daw ka daw lo te la cu lar kha ṭha ve ko i ti. Nang ka larter ngai i nang ka larter ning kha lihchim lei phun nang ka larter i. Ka chimmi le biadik a si fawn. Nan nih nan ṭialmi le nan phuah nan peicha nan tar ṭhan tikah li nang ka chuah piak kho i a ṭha ve ko. Okay, zei si poah ah an hnulei kha cu ti khan an duhning paoh kha rak ṭial ve hna sehlaw an duhning paoh kha lang ve ko hna sehlaw kannih tu cu zanchiar thawngpang dik le thil dik mipi mipi he The Chinland Information kan ruah hna lai i thanh khawh tu kan i zuam peng hna lai. Pakhat le pakhat update kan tuah kan i zuam hna lai i kan kal peng lai timi kha chim ka van duh chih i tuzan kan ruah dingmi hi kanmah Chinmi le Chinmi kanmah Laimi le Laimi karlak ah thil a cangmi zanchiar van chim peng le van langhter peng hi khatalei ruah ahcun a nuam lo ngai i keimah zong kai phuhrung ngai. Nizak ngai zong kha si. Sac ralhrang kong chim ding le phuan ding a um ko. E kanmah le kanmah karlak i a cangmi thil van phuan lengmang le van chim lengmang he keimah The Chin Information zong ca zong ah nizak ngai cu a si ko. Asinain chim lo awk le phuan lo awk le dai te um awk ṭha loin kaa cip lo kaa cip awk ṭha loin CNO CNDF hruaitu le a media pawl nih online chungah an aukhuan lengmang caah le thil sining tete kha an langhter peng caah Chin mipi sinah hrifiah peng a hau ve i thil sining kha an tuah an chimmi pawl kha reaction tuah peng hau i comment pek ve peng ve a hau. A ruang cu an chimmi pawl kha li le hrawkhrol a si tikah li le hrawkhrol a simi Chin mipi sinah an than tikah Chin mipi cheukhat nih kan i zum i Chinland cozah ralkap sualnak lawngte an chim tikah cheukhat nih kan i zum. Kan i zum tikah a dikmi phun in kan ruah. E kha vialte kha a dik lomi kha thil sining kha fianter peng le langhter peng a hau ve caah The Chinland Information nih ka fuam lo bu tein zanchiar kaa lang mi si. Keimah zong pawcawmnak ding ca siseh zan he chun he rianṭuan ding tam tuk um. Asinain mipi thinlung a vai sual a vai sual lai i biadik le thil dik hi an thei lo sual lai ti ka phan caah kaa lang pengmi si i zeisi pawl mipi zong nih ruahzia na kan thiam lai ti na kan thiam lai zong kan nawl chin hna. Ka fuam tuk caah ka chimmi le ka phuanmi si lo. Thil dik he mipi nih kan theih a herh caah ka chim pengmi si timi kha pakhat ah van chim hmasa ka duhmi a si. Okay, a si ahcun Chin Brotherhood chungtel le CNO CNDF i an media si loin an pu Pu Ngun Hlei Thang Pu Ngun Hlei Thang bia chimmi kha reaction ka tuah lai i mah reaction ka tuahmi le comment ka tuahmi hi Pu Ngun Hlei Thang fuatnak pakhat hmanh ai tel lo, dodalnak pakhat hmanh ai tel lo. A bia chimmi kha thil dik ce dah si timi kha ka hrifiah lai i thil sining zeitindah a si timi kha ka fianter lai. Kan Falam a timi le kan Suarbong a timi pawl kha Suarbong khi Falam nih man sermi si. Falam tangka in Suarbong khi an dir ti pawl zong kha ka van chim ka van fianter te lai i Suarbong airport sertu khi Falam nih Falam CNO CNDF nih man ser timi zong kha ka fianter lai. Le a dang kan kal hlan ah Amah chimmi te kha kan van ngai hmasa ta hna lai i a chimmi chung he pehtlai in kan van kal hna lai maw? A chimmi hi pahnih um i pakhatnak kan ngai hmasa hna lai i pahnihnak cu hnu deuh kan ngai te hna lai i cun Pu Saw Pum nih CNA nih ral an tuk lo. Cun Laitlang le Rakai aa timi sac ralhrang pawl CNA nih lam an sialpiak hnik hei ti pawl a chimmi kha hrilhfiahnak a tuah lai. Ral atu lio ral tuk ai timi le a tuk cuahmah mi cu zei phu dah an si timi ka fianter lai. Okay. Asia cu Pu Ngun Hlei Thang bia chimmi kha kan ngai hmasa hna Mi cu Shop dong kha nan sawh ding i bottom up ah nan pom ve ṭul. Cui cun One Army nan timi kha Chin Army tiah nan thleng a ṭul. A dang ka van kal hlan ah ka te kha hrifia ka van tuah ta, hrifianak ka van tuah ta lai. Chinram ah One Army um lo. Chin Army ti lawng kal. Cu Chin Army chungah cun CC timi le CB timi a um. One Army CB um lo i One Army CC um lo. Chin Army timi chungah khan Chin Army chungah khan phu hnih aa ṭhen i phu kha cu CBN si i Chin Army timi chungah khan phu hnih aa ṭhen ṭhan CC chung zongah CDF le CNA an um. CNA cu National Army an si i cun CDF cu Chinland Defense Force an si. Chin Army cu an si veve nain National Army le Defense Force kha an um. Le atu Pu Ngu Hlei Thang a chimmi chungah khan Chin Army nan ti lai, One Army ti loin a timi kha One Army an ti lo i Chin Army tiin au a si timi kha hrifia ka van duh amu. Ka pu ka bia na ngai ve ko la dah ka ti ka bia na ngai si la ṭha ti ra ngai ve la. Pu Ngu Hlei Thang he ka theih ning ah Reverend si Pathian rian ṭuan mi mu Reverend pakhat a si i a bia chim ka van ngai tu hna la Reverend bia chim ka ngai tu hna la mu. Curuangah constitution nan nan suai tikah nan constitution kha nan rem i nan tuah lo a si le cu remdaihnak kha kan tuah thei lo ding. Cun Falam ta cu Falam Falam ram i nan um sungah cun remdaihnak timi cu laka a si kan tuah thei lo ding. Kan thih hlan lo tiang kha kan lo do ding. Ka zawn i fianter ka duhmi cu Falam kan Falam an timi khi Zahau Falam si lo. Zahau ta si lo. Falam pengmi pi ta le Falam peng mipi le Zahau telchih in anmah ram si. Kam Falam an timi hi an palh. Zahau Falam si lo. Chinmi chungah in Falam peng, Falam khua chung a sami kha Falam ti khi si i Falam hi CNO, CNDF dirmi a si lo i amah phundang, phundang ruat hlah law CNO, CNDF chung tam deuh cu zakhat ah 80 cu amah le Zahau an si ko caah khan Zahau ka ti tiah kha phundang i Zahau lei nih rak ka ruat piak hang la thil sin ka fianter mi si. Amah Zahau deu khi CNO CNDF an si i hruaitu tam deu khi ka ti la cu a hlei i an hruaitu bik cu Salai Peter Thang khi Zahau si. Le amah Zahau tangah kha thil khi an kalpi mi le ukhruainak an kalpi mi kha ralkap an dirmi khi si. Kan Falam a timi kha Falam chungah hin CC lei ah a ṭangmi le Falam chungah CNA tampi an tel i Falam chungah CC chungtel CDF ceilak an um. E atu Falam khi amah nih kan ta an ti kho lo tu law se khi. A ruang cu revolution kan kalpi lio a si i a hung ni dah Falam khuapi a uk ti lai i a hung dah hrui ti lai. Hualngo ram zong nih ta chunnak ah ka ti bia Falam pi khi a uk khomi si. Nguan zong nih a uk, a uk khomi si. A ruang cu Nguan CDF a um, Zangiat CDF a um. Cun uh, CNO CNDF an um. Sa, Zangiat nih mah uk te lai. Asilole CNO CNDF nih mah uk te lai. Asilole Hualngo ti pawn dah uk te lai timi cu ka thei lo. CC ralkap chung in ai telmi nih maw Falam khuapi an uk te lai asilole amah CNO CNDF Zahau ralkap nih dah an uk te lai timi hi a fiang lo caah atu lawlaw se CNO CNDF nih Falam pi khi Falam khua khi kan ta an ti kho lo. A ruang cu final kan phan rih lo, simi hrawng lo kan kal rih, kan ral mi hlan kan tei rih lo. Kan ral mi hlan kan tei hnu ah a ṭha tein i thimnak a um te lai i zei phu nih dah CC chungtel nih man uk lai asilole Rakhan AA chungtel CB chungtel CNO CNDF nan uk ti lai timi kha hohmanh nih kan thei lo. I kan Falam pi an ti kho lo. A ruang cu Falam pi khi zahau ta si lo. Falam mipi ta, ta si. Falam mipi ta si caah Falam mipi chungah CC a ṭanmi tampi an um. CB a ṭanmi zong an um ve. I phu hnih an ṭhen caah hong ta hmanh a si rih lo tu lawlaw si khi kan Falam an ti kho lo timi kha chim ka van duh. Dothlennak kan kalpi lio a si caah kan Falam an ti kho lo timi kha chim ka van duhmi a si. Um. A bia ka van ngai ṭhan hna lai maw? Do do ding. Falam nupi nu muahmuah tu an thinlung um pacang pa khal hrekkhat cu ti an thinlung um thlu zo. Kan thi lai hna lo. Hakha le Falam kan do a ding. Ka zawn te he uh, ka zawn te he zeidah chim ko te Falam nu nu khuanu khuapa zong an thin hung di te li a se kha kha Falam chung ka chim cang bantuk i phu tampi an um bantuk i CC ṭan mi an um CB ṭan mi an um ama CB chung i CNO CNDF a ṭantu lawng nih khan atu CC a fuat mi CC a dotu hlat hna lawng nih an fut an thinhun mi si Falam mipi dihlak an si lo i Falam khuanu khuapa dihlak an thin hung lo Pu Ngu Thang a chim ning cun Falam khuapi khuanu kan thin hung dih timi kha chim duhnak si. Falam khuanu khuapa khi phu hnih an ṭhen. Phu kha CC lei, phu kha CB le AA lei an si. I an dihlak a tim kha a bia kha Mirang holh hlan ah cu singular words si ti lo. Plural si cang. Plural a hman cang. More than one kha a kalpi cang. A chim duhmi cu an dihlak kha a huap. Asinain a dihlak in a bia nih a huap kho lo. Zei ruang dah huap kho lo ti ahcun Falam khua chungah CC ṭantu le CB ṭantu an um ve i CNO CNDF ṭantu le CNA a ṭantu an um ve. Cucaah khuanu khuapa dihlak kan thin an thin a hung kan thin a hung timi kha lih a si timi kha fianter ka van duh. Kami kan ram in an suak lo si le cu tu ziang nan mah tawn ziang man sai lo Surbung tlang len ngun kan nan i tawn ziang man sai lo. Kha Surbung he nan mah he nan san lo ati. Surbung he adik Falam peng um cu sako adik. Asana Surbung airport hin Falam nih sak mi si lo i Surbung airport hin Falam nih dir mi si lo i Surbung airport hi Falam tangka lawng in dir mi sak mi si lo. Chin mipi i bawm le Chinram Myeong han ana tin hlan ah i bawm cio in sakmi Surbung Airport a si i amah Falam ta zong lawng si lo. Chin mipi kan dihlak ca ta Surbung Airport a si. Falam ca lawng airport an sakmi si lo i amah tangka an sermi si lo. Cucaah Surbung hi kanmah ta an ti kho lo timi kha chim ka van duh. Surbung tlang len ngun kan nan i tawn ziang man sai lo. Cun Falam khuatu nih khua pawl kha ziang man nan i thawn sai lo. Kanmah Falam ta si. Nan feh lo le kan lo kap ding kan lo dawi suk law law ding cumi cu. Ka zawn te kha Falam peng le Falam vialte in kanmah ta si nanmah nan san mi um lo ti. Falam ta a si i Falam Falam ta a si ahcun si anmah Falam Falam chung Falam ta si a dik ko okay Falam ta si Falam khua cu Falam ta si Falam mipi ta si. Falam mipi chungah a pengtlang an um cio i a pengtlang le a ngei taktak tu kha zahau an si hlei lo. Le chim ka van duhmi cu kanmah ta si hohmah umnak nawl nan nei lo a timi kha a palh. Zeiruang dah pal ka ti ahcun CNA a chuah chuak hna seh ti. CNA hi ziah tutan lawngah Meng Aung Hlaing nih aana tin hnu lawngah AA he an i pehtlaih hnu lawngah CB timi min an dir hnu lawngah zeiruang dah CNA hi Falam peng chuak seh an ti. A ta si lo an ti. A si ahcun biahalnak cu pakhat an vun um ve mi cu Meng Aung Hlaing nih aana tin hlan le AA le CNO CNDF an i pong hlan AA le CB timi min pehtlaihnak a ngei hlan AA le CB rian an ṭuanṭi hlan ah Falam an ṭuanṭi hlan ah Falam peng le Falam area vialte a rak umtu khi zei phu dah an si? CNA. Ziah Myo Hlan nih aana a tin hlan ziah Rakhan AA nih a bawm Rakhan AA an sin ah um hlan ah CNA chuak an ti hna lo. Cun kan Falam a si um hlah an ti. Falam CNA chungah khin Falam minung tampi an tel. Khakha mipi nan fian a hau. Cucaah kan Falam peng kan Falam an ti kho lo. Dothlennak kan kalpi. Hriamtlai phu Falam peng ah hriamtlai phu tampi an um. Hriamtlai phu phu li chungah tahchunhnak ah phu thum phu, phu kha lawng CNO CNDF lawng Falam ralkap si loin Zahau ralkap an si. A dang vialte cu CC an tel dih. Hualngo ram ai tel, Zaingir ram aa tel, Ngawn ram zong atu ah a dir cang. Khakha cu official nih kan thannak um te tikah na hmu te ko lai. E chim ka duhmi cu Falam peng chungah tu ah hriamtlai phu a tlawm bik pali an dir i pali chungah pakhat lawng nih CNO, CNO CNDF lawng nih AA le CB a pawngpi hna. A dang vialte cu CC he pehtlaimi an si i Ngawn CDM belte hin cu official nih zeihmanh a kal rih lo caah a caan phak tikah zeipoah a lang te ko lai a lang a lang tiah ka fianter te lai. Cucaah Falam peng le Falam hi CNO CNDF le atu CNO CNDF le Zahau nih hi kanmah ta an ti kho lo. A ruang cu Chinland Council ah ai telmi Falam Falam mipi le Falam ralkap, Falam peng ralkap le Falam ralkap tam tuk an um ve timi kha chim ka van duhmi a si. Le kan lo kap ding kan lo dawi suk law law ding cumi cu tiang ten ral ding nan man chik. Ka ka zan te ka Surbung kal rek khat te an chin long um thu zo. Kan chi lai na Surbung tlang ni le kan lo kap ding kan lo dawi suk law law ding cumi cu tiang ten ral ding nan man chim mi lam lam in tumi kan ralkap pawl an rel zo kha kan bu kan bu chuk pai rel zo kha ziang ti hmanh in chim thei lo ding ti tu zakhai pawl in kan lo bawm ding in ti sin sin ziang ti hmanh an nan ni. Kha van tuak aw. Chin hriamtlai kan si an ti cu kan unau an si cu atu a chimtu hin Pu Ngal Hlei Thang Reverend si cu Pathian rianṭuan. Pathian rianṭuan pakhat bak nih Rakhan e nih kan bawm hna la an ti. Si, na zeitik hmanh ah si, Hakha Thantlang nih na kan tei la lo a ti duhnak si. CNA hi Hakha Thantlang ta si lo. Chin mipi huap in a telmi si. CNA chungah pengtlang an, an tling i Chinland Council ralkap Chinland Council tangah pengtlang pengtlang hriamtlai zong an tling. CNA chungah pengtlang minung an tling. Cu ve bantukin atu ah CNA khi Mizo tiang na tel cu nan theih ding ah Mizo tiang na tel cu India minung tiang no Chinram ah CNA ralkap an ṭuan cu. Nan fian dingmi cu pakhatnak pahnihnak Tidim zong CNA an tor. Falam zong an tel. Falam le Falam peng zong an tor. Hakha zong an tel. Thantlang zong an tel. Mindat Kanpetlet Paletwa Zotung hei ti Mara tiang CNA ah Chinram huap i an i tel dih. CNA ah Chin miphun tling kan um. Cu lawng si loin CNA lawng um loin Chinland Council tangah phu 20 le phu hnih chungah CDF chungah pengtlang kan tling fawn. Hruaitu an tling, pengtlang hriamtlai an tling, CNA zongah pengtlang vialte an tling timi kha tuzaan ah fianter ka duhmi a si. Kan Falam Mindat nih atu ah khin Mindat khi kan Mindat an ti kho lo. Palewa zong kan Palewa an ti kho lo. Cun Mara zong nih kan Mara an ti kho lo. A ruang cu Mara minung chungin CNA ah a lutmi an um. An thisen ai tel. An sinak Mara sinak an ngei. Anmah lawng nih Mara Mara kan si anmah anmah Mara minung lawng nih kanmah khua an ti kho lo. Mindat zong Kanpetlet zong Lautu zong Lautu zong CNA an tel. Zophei zong CNA an tel. CNA CNA chungah miphun tling an i tel caah ka khua ka ram ti a ngah lo. A ruang cu National Army ah khua neitu minung an i tel caah ka ram an ti kho lo. Amah lawng nih. An ram a ngeitu minung kha National Army an i tel. Hakha Thantlang ta CNA si lo. Atu ah li chim lo tein cu biatak chim ko na CNA chungah khin Hakha Thantlang nakin Falam, Mindat, Kanpetlet, Matu, Mara ti pawl, Lautu, Paletwa ti pawl an tam deuh ko cu biate chim ko ahcun. Khakha mipi nih kan fian a hau. Pu Ngun Hlei Thang nih kan Falam a timi pawl hi a si kho lomi thil a chimmi si. Upa ruahnak zong si lo. CNA chungah zei bantuk pengtlang dah an um, zei bantuk khua dah an um timi a thei lo ca le a hngal lo ca si. A upa cang le a maw lo. Sinain a bia chim te kha ka van lem i si. Pu Ngol Hlei Thang fuatnak um lo i dohdalnak um lo. A bia chimmi kha a dik lo timi kha mipi sinah ka fianter mi si. A bia van ngai lu sih. Le atu na chimmi chung kha Rakhan e zong nih kan bawm hna la an ti. Falam ka lio e nih kan bawm lo, e he pehtlaihnak kan ngei lo tiin an chim. Atu ahcun Rakhan e nih kan bawm hna lai ka tin ti. Van ra hna si ca an taw an a dom cawk le cawk lo si lai. Laitlang ah ra kai hna si ca, ra tuah hna si ca an thei ko lai. Ka chim ngam. Arakan e cu mai bochan. Arakan e cu ma sian sian din an bochan. Voi he a khat. Thli thli lak i voi voi he ai khat. Ka chim ngam. Atu ah pengtlang buainak ah Hakha CDF ai tel lo. Thantlang buainak ah Thantlang CDF ai tel Lautu hei ti si a dangdang Zophei buainak Zophei an tel lo. KK zong aa tel lo. CDF phu 19 chungah anmah pengtlang buainak dah ti lo cun pengtlang dang buainak an tel rih lo. Asinain Rakhan A nih Chin chaklei Chinram ah rak kai sehlaw buainak rak ser sehlaw meithal rak pua sual seh ca Rakhan cazai he rak kai seh ca Rakhan cazai rak i ben seh ca rak kai seh ca a thei nan thei la mipi nih. Nan i bochanmi CNO CNDF le an pu le pawl nih Pu Ngu Hlei Thang ti pawl nih an i bochanmi Rakhan A khi zeipi pa si ti lo tim kha nan thei ding. Atu ah khin Rakhan A nih khin Laitlang lei hin ra do ngam tak seh, ra ṭhua ngam tak seh law a tak ti ko ahcun amah nih amah te rak kainak si cang lai. A sau tuk cang lai. Rakhan A nih keimah lawng Chinram ah ka cawlcang kho lo, zeihmanh ka tuah kho lo, ka ram ah si lo timi an hngal tuk caah CB pawl a hman hna i CB pawl hman i hmang in Rakhan A a cawlcangmi si. Ka Chin mipi nih kan fian a hau. E Rakhan A nih kan bawm hna lai ti. Tahchunhnak ah Pathian nih a kan bawm lai ti hna sehlaw phundang, Satan nih kan bawm kan bawm lai ti hna sehlaw ṭihnung. Asinain a Rakhan AA a ram hmanh a veng him kho lomi Rohingya ralkap 340 hmanh a tai lomi Rakhan AA hna i bochan. An ngam ah biatak tein Rakhan i ra cawl seh Chinram ah a thei lai. A ram si lo, a ram a si lomi ah zote kum kum thong hnih le kum 26 rak hngak u. 2026 rak hngak u, rak hngak u. Na ṭhawng na se chau rak hngak u. Zei thil a cang te lai ka chim ma lo kha kha. A caan tikah the Chin Information bia chimmi he a tak ah petlin hin timi nan thei te lai. Zei pawl nih caan ngei ka ti kha, zei pawl nih caan ngei bantukin Rakhan lulak i bochan Zack fighter weapon hna a ṭi lomi sac ralhrang a thong thong hmanh a do ngammi Chinland cozah ralkap an si. Kan ram hnahnawhnak taktak Hakha Thantlang umnak hmunhma ti ti Laichak le Laitlang ah buainak rasa taktak hna si ca an lu a kuai lo si le an theih nan theih ko la mipi nih. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu Pu Ngol Hlei Thang ti nih mah lawng ral do ngam lo, mah lawng in CNA ngam ṭung lo, mah lawng in Hualngo ram ngam ṭung lo i Rakha nih a kan bawm lai i na kan tei la lo timi bia hna chim cu ngakchia bia chim a lo. Hruaitu lobby zong an lo lo. Upa pakhat pi nih mah bantuk bia zong kha chim phung si lo. Kanmah le kanmah i dohnak ding le thisen chuahnak ding ah an kawlmi si cu. Upa pakhat pi nih biakinn chungah Pathian bia cawnpiaktu Reverend pakhat a simi nih kan kah hna lai, kan do hna lai, na kan tei la lo. Nan ci kan mit hna lai timi bia hna chim cu a pawi taktak khi si. A zeiti hme Pathian bia an chimmi bia an chungah Reverend nih bia an chimmi an mipi nan ei kho lai. Mah ti hin si ca mah ti hin si di hi an dihlak in kha kha tuak ko mipi nih. Ti man an nih in nih dah lo ding ne ta. Kha a bia chim kha ngai ko. Lam lam in tumi kan ralkap pawl an rel zau kha. Ti man an nih in nih dah lo ding ne ta. Su si ruang ralring u CNF pawl ralring u. Laitlang mi kha divide and rule in tuah lo. Kha CNFA nih zeitik hmanh na kan tei bal lo ti kha maw AA bochan nih i ralring a pek hna. CNFA ralring pek hna. Salai Peter Thang nih Mizoram ah tonbiaruan an ngei lio i CNC Chin National Council timi dir an tim lio ah fapa tlau pawl tiin ralring a pek cang hna. Atu ah Pu Ngul Hlei Thang nih CNFA ralring a pek ṭhan cang hna. Hmailei kahdohnak a chuah sual i buainak a chuah sual ahcun Pu Ngul Hlei Thang bia in philh hlah law Pu Ngul Hlei Thang bia in CC le CNA le CNO CNDF karlak thisen a chuak timi rak philh te hlah. A um te lai ti ka a um um se ka ti nak si lo nai a um sual i a can sual ahcun amah nih an thok hmasa ko caah amah bia a dong te lai timi kha Chin mipi sinah chimchih ka van duhmi a si. Laitlang mi kha divide and rule in tuah lo in ṭhen lo Falam peng ka Hualngo pawl thulo lang nan thawl ruangah Hual unau pawl in in kap ciamco i tu hi vansang kan lam lo kan thin na tuk Hualngo unau pawl pa kha kan thin nan Ka hin device rule kan tuah hlah ti. CNA nih CDF Chinland cozah sin i aa telmi CDF phu hlei kua sinah device device rule zeihmanh tuah lo. CNO CNDF so device rule zeihmanh tuah lo. Cu hlan ah CC timi min a um hlan le CB timi min a um hlan ah CNA zeikatila Chinland Council Chinlungpi ah CNA umnak ah CNO CNDF zong training an rak kai ṭingṭang an kai. Ṭingṭang kai i operation an kalpi an kalpi tikah CC sinah CNO CNDF nih ral an tuk ka thei lo. Ṭibual ah voikhat meithal an puah lawng ka theih. Ka pal sual cu ka thei thiam mu law ka zawn te kha. CNO CNDF le CC ralkap ral an tuk ṭi ngai hi ka thei lo keimah nih. Ka pal la cu ka thei thiam lo ka thei lo ca si maw. Ka thei lo ka thei mi cu ṭibual camp an SSC ralhrang pawl an ka lio i an lak mi lawng kha CNO CNDF nih an lak mi lawng ka theih. Ka lio cu CB nih an bawm hna lo, AA nih an bawm hna lo. Hualngo ram an lak i CC ralkap nih an lak an kir pa kan ṭhuat te lai Ṭibual camp an timi SSC ralhrang tlawmte an umnak kha CNO CNDF nih an lak. Le zeidah chim Oh okay. Kha thlanglei Hualngoram area motorcycle a firmi minung pali kan tlaih hna an ti hmanthlak ka kuat la si. Khakha cu thazaang lei hmanthlak ka post te la nan duh le an hnu ah le ka ka ṭhu hmun ke cu hmun kip ah kip thawngpang ra cu ka sinah hmanthlak ka tete te pawl ka ngei ti le thil sining te atu langter ding mi tam tuk um rih khi ka van chim rih lo kha pawl cu atu le buaipi ding thil tam tuk ca kha langter ding tam tuk um rih. Ale okay le atu a chimmi chung ai pehtlai in Ṭibual Khemala tu ka sian Ocean Dev an si. Adik la tu na kam kam pu chim me pehtlai in zei Na tuk. Kong lo unau pawl pa kha kan thin nan. Divide rules divide divide rules nan tuah ti. CNA nih zeitik hmanh ah Hualngo ram pawl ana in by force in CNA an lut nan lu lo kan do hna lan ti bal lo. Hakha CDF Thantlang CDF Lautu Mara Zotung CDF Tongzang sinin a dangdang CC chungtel pawl kan sinah tel lo nan tel lo ahcun kan kah hna lai kan do hna lai ti zeitin hmanh ti hna lo. Ṭha tein hruaitu hna kaa lio i CB le CC timi min a dir hlan ah meeting tuah ding in an auh hna. An auh tikah a dang puan lungtling dih. A lungtling lomi cu CNO CNDF an lungtling lo i anmah nih Mindat hei ti Kanpetlet CDF hei ti atu PDF Zoland pawl kha an thluak an tlaih hna i anmah CB timi min kan dir lai, AA he kan pong lai timi ruahnak an rak ngei cang caah anmah te an rak i phio i anmah tein phu dang an dirmi si. Divide rules CC nih zeihmah an cungah tuahmi le ngeihmi a ngei lo. Anmah te an rak i ṭhek i CC timi min kan dir lai an ti. Mah mah an ti lio ah president zong a thleng lo an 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 a thim rih lo chairman zong a thleng rih lo. Kan dil le kan lungtlin hnu ah kan vote in kan kalpi hna lai. Hruaitu kan kan thim hna lai timi kha na ceihmi si. Nain Siano Sende PDF Zolam Mindat hei ti pawl an ra chuak duh ti lo caah okay a puai lo. Atu a duhmi vialte nih hin Chinland, Chinland Council timi kan dir lai timi a duhmi vialte lungtling tein an a thim i CNF le Pu Chairman Pu Zing Cung te pawl ti cu atu Chinland Government le Council timi a um rih ti ma CNF um rih ma rua CNA um rih ma rua CDF um rih phu nga hrawng ah tlawm bik an a ṭhen hna le Chinland Council ah hruaitu a dang te an um Chinland Council ah hruaitu pawl khi a tak ko ahcun Hakha Thantlang si maw si hlah Zotung Palewa Mindat Matupi lei dawn si ko cu Mipi nan fiannak te mu Chinland Council hruaitu khi Hakha holh man ṭha chin in Hakha holh an thiam an thei ko nain a tanpi a tan an pe lo a tan a pi lo aw chuah a dik lo pronunciation ka dik lo ka chim duhmi cu hruaitu pawl khi Hakha Thantlang si lo cu CC chungtel Hakha Hakha Thantlang si lo Chinland Council le Chinland Government hruaitu khi CNFA ah cu Hakha Thantlang ram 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 thumnak ummi an tam caah annih khi ex CNA an si i CNA CNF ai ṭhialmi lawngte an si i amah pawl tu khi CNF ah cun tam Hakha Thantlang tam asinain council le government ahcun Kalay Paletwa hei ti le Mindat Kanpetlet hei ti pawl lei khi an tam. Le ka ah pe chap du ka vun dur te kha nan thei ko Chinland Ministry of Defense lei in spokesperson zong kha nan thei ko Mindat Mindat ka lo maw Mindat si min ka thei John Thang ama si ko kha Hakha si maw si hlah Thantlang si maw si hlah chim duhmi cu Chinland Council i CNO CNDF le Falam CCR tu hna nih Hakha Thantlang ta timi hi a dik maw ti dik lo zei ruang dah dik lo ka ti khawh a chung rian ṭuantu hna hi Chinland Council chung rian ṭuantu hna hi Hakha Thantlang nak in Mindat Kanpetlet hei ti Falam hei ti an tam deuh. Khakha mipi nih kan fian a hau. Hakha Thantlang ta kan ti kho lo CNF hi. Tahchun ah Hakha Thantlang ta ti siseh law atu ah rent ti pawl a petu tahchun ah rent sen kha sen hi bo kha bo ni bo thum ti pawl a pe a petu hna khi Hakha Thantlang si maw CNA ah si hlah. Thlanglei thlanglei Chinmi thlanglei Laimi dawn si ko cu. Khakha nan fian hau ruang cu Chinland Council song an cawlcang ning le hruaitu pawl ka thei ngaw ti hna. Hakha zeidah dan um, Thantlang zeidah dan um ti. Cun Mindat Kanpetlet lei hung ni dar hruai. Wenci pawl hung dah si, Buhmu pawl hung dan si ka thei hna. Le online chung in CNO CNDF hruaitu hna le CNO CNDF supporter supporter hna nih Chinland Council cu Hakha ta an timi hi a dik lo timi kha chim ka van duh i divide rules timi hi CC chungah a um lo timi kha chim ka van duh. Minung an si bantukin i hmu thiam lonak tete cu an nei caan um ve ko. Piat tein CNA si ah CDF an si ah i hmu thiam lonak te minung an si. Chungkhar a daw a daw cumak mi nupi pasal ma i hmu thiam lo le i sik le i hrau caan ca um ko. Minung timi cu pakhat chimmi kha kan dihlak kan lungtling thlu kho lo. A ruang cu keimah timi lungthin a Pathian a kan ser ka tein kan ngei cang kan lungthin ah. Kan a chuahpi mi si. Le kha cu um phung si vawlei ah. Dihlak lungtling thlu timi thil hi ca um thlo um kho lo. Le chim kam tu khat pawl kha ca um ve ko nain Hakha Thantlang CNFA an timi an palh. Divide rules CNFA nih an hman timi Pu Ngun Hlei Thang na chimmi zong hi a palh. By force in CNA nih zeihmanh a kalpi mi um lo i CNA hnatlaknak lawng in raltuk khua si fun lo i CNA hnatlaknak lawng in Chinram ah zei cawlcang a nga lo timi zong kha atu kan dothlennak ah mipi sinah chim chih ka duh. CNA nih thil pakhat tuah a herhmi cu cozah Chinland cozah pi um government um Hakha CDF Thantlang CDF Lautu CDF an dihlak i an au hna i bia an ruah bia an ruah hin kan tuah ṭha la maw timi kha CDF hruaitu hna he bia an ruah pengtlang upa hna uka ṭha hna bia an ruah cozah he an ruah an ruah dih an lungtlin dih hnu ah rian an ṭuanṭi raltuk ah siseh thil dang ah siseh cathanh chuah siseh lungtlinnak ṭha tein ngei hnu lawngah zeipaoh kalpi mi si CNA lawng nih thil a tuah kho lo tu ah. Te kha mipi nih kan fian a hau. CNA nih keimah hi ka ṭhawng cem ka cak cem national army ka si tiin ṭhu den ah ṭhu ding ka si a ti bal lo zeitin hmanh ah. Ṭha tein tawnbiaruah an ngei hnu ah an lungtli hnu ah zeipaoh an kalpi an ṭuanmi si timi kha cun fial tak chih ka duh i CNA nih power an nei hlei lo. CNA cu a tak ti ko ahcun phundang ruat hlang law a chiat leng rak ka lak piak hlang law tahchunhnak ka lak piak CDF sal bantuk dawh si ko cu. CDN, CDF nih bawm a hernak poah a auh. Na kan bawm a hau, na kan dirkam a hau, na kan umpi a hau an tinak poah do an kal i an ṭhut ko cu. Nan fiannak ding ah. Khakha Hakha Thantlang CNA kan ti kho lo. CNA cu a tak ko tu kan dirhmun lo ba cu sal dirhmun a dirmi an si. Khakha nan fian a hau. Power a hman dih, ana hman dih timi lilung te si. Bawm a hernak poah ah a ralkap a thi sile thi, a nung sile nung tiin, a hriamnam dih sile dih tiin bawm a hernak poah ah a bawm hna i kal hernak poah an kal CNA cu. Khakha mipi nih kan fian a hau. CNO CNDF hruaitu pawl nih divide rules an hmang e, power an hmang e, ana an hmang e timi an chimmi pawl kha lih lawngte a si timi ka chim ka van duh. Atu ka chimmi hi CNO, CNA ralbawi pawl zong nih an thei lai ka bia hi CNFA zong nih an thei lai i Chinland Council zong nih an thei lai. Chinland cozah, Chinland Council, Chinland government zong nih ka bia an ngei ko lai. Li ka chim chim lo cu amah nih an thei lai. Ka bia an ngei tawn ve ko ka theih. Li ka chim ka chim cu the Chinland Information li ka chim chim lo cu amah nih an thei lai. Amah hmai bak ka chim hi aw li a si lo. CNA ka ṭan hlei ca si maw? Ṭan hlei si lo. Thil dik ka ṭan ca thil dik ka chimmi si. Hakha Thantlang ta CNA si lo. Hakha Thantlang ta Chinland Council si lo i CC zong nih divide rules a kalpi lo i CNA zong nih divide rules a kalpi lo i CC chungtel zong nih divide rules zeihmanh kalpi mi um lo. Anmah le rian cio te an ṭuan ko. CNO CNDF le nih bia por in CNA min chiat khawhnak ding caah chimmi si ti ka chim ka va duh i atu ah a chim i ka van ngai. Kan thin na tuk. Kong unau pawl pa kha kan thin nan a totok tu CNF para si kan thin nat bik cu. Kan hil dah lo ding. Falam mi maw man kan hil lo ding. Tu zan ah ka lo sim duh. Falam mi maw man ni sanikuk tiang kan cin ding mi thil si. Kan kan ral nan si in ti kan ram an rai kan ram an rak. Falam mi hmuahhmuah in kan hngilh lo ding a ti. Falam Falam dihlak nih kan philh lo ti. Falam dihlak min a chimmi kha a palh taktakmi si. Falam dihlak nih CNO CNDF an ṭan lo. Falam dihlak nih CNO CNDF an dirkam lo. Tuak u, Falam mi thonghnih leng Hakha an um khi atu ah. Falam mi thonghnih leng Hakha an um khi. An Falam ah tu SAC ralhrang um lo, an kir ma kir hlah. Hakha na nuam tuk. Zei ruang dah Hakha nuam te an um? Hakha mipi an ṭha. An dawt hna. An zohkhenh hna. An ram kan tahchunhnak ah Falam bantukin amah bantuk CNO CNDF bantukin kan Falam ti ve hna si lo. Zei nan ra tuan ti ve ko hna la cu. Atu ah Hakha khi Falam va si sehlaw Hakha minung khi Falam ah va zam hna sehlaw tu ah khin khi zei zeitin dah an ti hna la ka thei lo. An ni saw taktak hna la dah ka ti. Le ka chim duhmi cu atu ah chimmi he pehtlai in van ngai Kan ral nan si in ti kan ram an rai kan ram an rak. CNA nih zeitik hmanh ah CNA nih zeitik hmanh ah CND pawl kan ral an si an ti bal hna lo. CNA CNFA i chairman Pu Zing Cung belte nih cun kan ral ral pahnih Chinram ah kan nei ti. The first one is Min Aung Hlaing Min Aung Hlaing Senior General Min Aung Hlaing khi first enemy tiah chimmi si. The first enemy for Chinland or Chin we Chin a ti duhnak khi si. Le second second enemy the second enemy a ti duh second pan a pahnihnak cu e Rakhan AA ti. CB min a chim lo, CNO CNDF min a chim lo, Falam min a chim lo. Kan ral pahnih a um a ti Pu Zing Cung nih. Pakhatnak ah Min Aung Hlaing SAC ralhrang. Pahnihnak ah AA khalawng kha si. CNA nih zeitik hmanh CNFA le Chinland cozah le CDF Chinland cozah tangah telmi nih zeitik hmanh ah Falam ralkap pawl eh, Falam Zahau ralkap ti ko si law Falam ralkap can si kho lo cu. Mi Falam mipi nih an cohlan dihmi si lo i zakhat chungah 40 hrawng lawng nih an cohlan mi si caah khan a ti Pu Ngun Hlei Thang a chim a chim ning ah khan cun kan ral nan si a kan ti an ti. Kan ral nan si a kan ti le a kan ka ti. Lih. CNA nih zeitin hna CNO CNDF kan ral an ti bal hna lo. Pu Solomon te pawl, Pu Sukhar te pawl hei ti so, Pu Ṭhat te pawl, cun tahchunhnak ah CS tiang nih or VCS maw a dangdang or ralbawi zong nih ralkap zong nih CNA zeitik hmanh ah CNO CNDF kan ral an si tiin online chungah an au bal lo. Kan ral an si ti an au bal lo i kan ral an si ti an kap bal hna lo. CNA nih CNDF a kap maw? A kap bal maw? Kap. Zeitik ah? Tukum. June thla June thla chungah kahdohnak chuak. Zei ruang dah kah? A hun dah meithal pua hmasa? A hun dah kap hmasa? A hung CNA nih maw kah hmasa? CNO CNDF nih CNO CNDF nih a kah hmasa. Khoika dah kah hmasa? Uh, all Recorder ah All recorder ah a kah. All recorder cu khoika dah si ti ahcun khuathlir, khuathlir pawng si. Khuathlir cu khoika dah si ti ahcun all recorder in an van kai i cho an kai. Cho an van kai i cho an van kai dih in phei a um. Phei a van um i phei um dih chuk an ṭum. Chuk an ṭum tlawmpal i cho tlawmpal um ṭhan. Ka chim duhmi cu ka chim lai kha a hlat lo caah kha ka chim duhnak a si. I lampawng ah post an tuah. Post an tuah i kutsei ah Shan Def nih Hualngo ralkap an kah hna. Hual kutsei ah Hualngo ralkap an kah le CNA na tel maw? Tel hlah. Kutsei cu khoika dah si Storm pawng. Storm cu khoika dah si Lailet he a naite. Lailet Storm in chuktum ah cu Lailet Shan Def kai si i Lailet khuapi si cang. Chau va kai Lailet si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun kutsei ah Shan Def nih Hualngo ram an kah. Hualngo ram an kai i an va ṭhuat va ṭhuat i Hualngo ram khempi an kai. Hualngo ram khempi an ṭum ṭhan i lam pahnih aa ṭhen. Lam pakhat ah lam pahnih aa ṭhen i khat te kha Hualngo ram khempi kainak si. Cun a lam a tanglei van zul peng ahcun khuathlir ka timi CNO CNDF an umnak cu si. Le zeidah chim ka vun duh ti ahcun all, all recorder chak ah khan CNA pawl an um. Post an tuah. Post an tuah i mah CNA umnak le khuathlir CNO CNDF umnak cu cu hlan an um bal lo. Falam an lak hnu in kaih an ra ser i post an ra tuahmi si CNA umnak pawng ah. I CNA nih zeiti hmanh an ti bal hna lo. An kal hna zong CNO CNDF nih an kham hna. Keimah zong ka kal i an ka kham. An ka kham i a kan thlah ṭhan. Ziah report kan pek cang hna kan ti. Report tiang pek a hau. Kan min vialte kan ṭial dih. Kan sining vialte kan hal dih. Le chim ka van duhmi cu mah CNA umnak le khuathlir kha a nai te. Cycle kal ahcun minute panga rau lo. Ke kal ahcun minute pahra hrawng. Cycle kal ahcun minute panga rau lo. I ka le ka karlak khan si i an umnak khuathlir in Hualngo ram an ka in khan CNA umnak drone nih an thlak. Drone nih an thlak i thong a van leng bak in khan Mah le mah ka cu a ṭha lo tiin hnu an sau dih. Hnu an sau dih i an cawlcangh ning a dik ti lo caah mah lio ah khan CNA ralkap zong pakhat a thi khah. CNA ralkap a thi khah. CNO CNDF kut in. Anmah nih Hual CNA an kah hmasa i an kah hnu Hualngo le CNA an kah hmasa hna. Brigade 4 Ṭamaha lei ah cangmi si Ṭamaha le Brigade 4 cu atu Puiti ti an umnak Hualngo ram khi si. I Hualngo ram area chungah CNA an um ve, sakhan an nei ve. E Brigade 4 a si kha kha CNA caah Brigade 4 an um ṭi hna, an um ṭi hna i CNO si Hualngo ram le an kah Hualngo ram le CNA an kah hna caah CNA nih Ziah kan thisen kan cawkmi hmunhma ah kan kah. Ziah kanmah nih kan kah bal ṭung hna lo. An ngam ngai e an ti i an kah ve mi hna a si. Pu Ngul Hlei Thang bia chimmi ah khan cun CNA nih a kan kah hmasa ti. Asinain CNA nih kah hmasa mi si loin CNO CNDF nih an kah hmasa hna. CNO CNDF nih an kah hlan ah khan Hualngo ram an kah hlan ah zei thil dah cang nan theih? Leilet kei ah CNA pawng kham dih hna. CNA solo kham cu CNA i ralbawi cem CNA vialte cung i a lu cem CS tiang dawh kei an kham cu. Nan theih ding ah mipi nih. Khatiang ka langhter duh lo. Asinain tu hi bit dik mipi nan theih za cang. Kahdohnak a chuah hlan ah khan CNA CS tiang dawh an kham cu. Cu lawng si lo, CNSS tang ah ummi bum uh, ralbawi pakhat a min cu ka chim lai lo. Amah zong kham rih cu. Mah lio khan ralbawi ngan CNA chung ralbawi ngan pasarih ah dah an kham hna timi An no le an kham mi lawng dawh kan langhter cu. A caan phak tiah ka chim te la ka timi si. CS tiang kham ralbawi CNA ralbawi ngan pipi zong kham hna. Aw a ṭha lo ko ngakchia an si. An lungfim lo hin ten ti an theithiam hna i ṭha te an chim hna i cheukhat caan kalter hna i cheukhat caan kalter hna lo. Le zeidah chim ka van duh tiah cun si, si Pung Hlei Thang nih cun CNA nih a kan kah kan ral na sia kan ti ti CNA nih a kap hmasa hna lo. Hualngo CNO CNDF nih Hualngo ram an kah hna an kah ah CNA an um ti an thei bu in an kah i CNA zong pakhat a thi caah an duh lo i an kah ṭhanmi hna si. Anmah nih lam an sial i an sialmi lam lila anmah nih rap an chia caah anmah tu rap ah an aw i um awk umnak ngei loin Falam an chuahtak i umnak ngei loin Falam peng ah an zamtak timi kha si timi kha tuzaan ah ka van chim ka van fianter duhmi si. CNI CNO CNDF ka fuan hna caah si lo Pu Ngul Hlei Thang ka fuanmi si lo. Atu ka chim duhmi cu Anmah Pu Ngol Hlei Thang nih Reverend Pu Ngol Hlei Thang nih a chimmi bia kha a dik lomi kha mipi sinah fianternak ka vun tuahmi si. Mah ka chim ruang le ka phun ruang CNO CNDF nih nan ka fuat ahcun nan pal lai. A ruang cu thil sining ca sining langhter ko caah thuphan rel ala kha a ṭul lo. Ziang ah so thuphan nan rel ala? Ziang so ṭhahnempi? Falam holh in ka holh fom lo nain ka van holh ta ve tu an cu. A si ahcun a bia chim cu ka van lut ṭhan hna lai i kan pe ṭhan hna lai. Kan ral nan si an ti kan ram ah an ra i kan ram an ra lak. Zin hmuahhmuah kha an mah in an control thlu tikah kawsei sin Hakha ti an control thlu tikah ziang ziang kan tuah thei ding si lo. Kan kap tul si kan lo kap tul si. Kusai in Hakha tiang control timi zeidah kan tuah khawh timi kha ni chok ngai ka ti. Zeihmanh tuah kho lo ding le kusai in Hakha tiang control ding i lam a sialtu cu anmah an si cu. Dai tein a hngilh komi, dai tein um komi Chinland cozah ralkap National Army CNA umnak an va kah cu. An kah tikah tahchunhnak ah sakhi nih khin chiandeih a hngilh komi khi ka va ei ding ah va kal hnawh sehla ka seh lai ti sehla va seh sehla a vun zong a hli kho la lo. A hngilh cuahmah mi sakhi nih chiandeih a va ṭhang i seh a tum ah cu chiandeih tu nih kha a ra seh lai. Dai te um ko mi chiandeih cu chiandeih ca rawl ṭam lo ah rianṭuan mi si cu a herhmi lawng ah chiandeih ca cawlcang dai te um mi si. Nai thingkung tang te poah i a it cu a lin lo nak hmun poah ah chiandeih ca um tawn. Le dai te um ko an va tui tam ah chiandeih cu a ka ang tawn i a awn i a herhmi rian a ṭuan. Cu ve bantuk dai te i a hngilh ko mi Siano Siandim nih i tim ruamang i phu 14 sawm phu le amah he phu hlei atu Hawlawng a kaptu kha phu 14 an si. Phu 14 chungah amah he phu hlei phu 14 an si mu. Phu 13 amah he phu 14 an si. Phu 14 vai sawm riangmang i dai tein Brigade for Tamaha lei ah dai te um ko mi CC ralkap chung National Army an va kah tikah ah ziah hehe singkhaw hla ma kan duh pah kan pha a power show hna man duh pah an ti ve sin i nih methel an pua ve mi si ko mah man kha an kap duh tak hna lo cu tak tak cu ka thei dih cu an ka lio ah khoika dah CNN um khoika dah Hualngo an um khoika dah CNO CNDF an um timi ka thei dih li ka chim lo thei dih le zeidah chim ka van duh ti ahcun kutsai in Hakha tiang a control dih an uk dih zeihmah tuah kho lo dih a kan chia an ti cu Pu Ngun Thang nih CNO CNDF pawl zeihmanh tuah kho lo ding i a chiatu kha CNA si loin zeihmanh tuah kho lo ding i ai chiatu kha nanmah nan si. Nanmah nih zeihmah tuah kho lo ding in nan na chia caah zeihmah tuah kho lo ding in tutiang nan um mi si. Kha CNA nih hramhram an chia mi hna si lo. CNA nih hramhram an a ṭhawl hna an dawi mi hna si lo. Na CNA nih zam an ti hna lo. Nanmah tein CNA leilet in storm chau an von kai lio ah DS Olivia nih hnu sau hna usih CNA an si a ti tikah hnu an sau i nan tai lo ding zong nan thei caah nan kir i khi khoika mi si zei border lei hmanh nan phan khampat lei kha More lei in khampat ah nan lut ko cu. Mah lio zong kha CNA ralkap pakhat le motor mong pakhat nan tlaih chih hna ka thei dih. Hualngo ralkap zong pali an tel. Mah ahcun Pastor Vala Lawm zong nan tlaih chih. Khakha si. Le thil sining cu a sining tiah langhter kha a ṭha. Le Kusai Hakha tiang control khawhnak a petu taw cu nanmah CNO CNDF kha nan si. CNA nih hramhram in taw an hal hna lo. Nanmah nih taw nan pek i taw nan chiat i nan umnak hmun vialte nan zamtak cang ahcun anmah nih an hnga lo ahcun saram ning mang hnga la saram ning hang hna seh Meng Aung Hlaing le AA hna rak kai sual hna seh law atu AA le bang cu Matupi peng lei hna still sia ti pawl fir cu maw cu saram hna nih hngak hna seh law Evan than ti la AA hna nih ra fir la cu SAC ralhrang nih an fir an ei dih la cu khakhan duh lo minung nih an hnga mi si National Army nih an hnga mi si timi kha chim ka van duh. Atu zong Falam ah kir an ti ko hna cu CNFA bawi le nih Olan chuan au peng ko khi nan kir duh lo te. Khakha namah nih namah namah ram nan chiam mi si ko cu. Kap tul si. Hmang ho pawl kha ralring u. Nikhat khat cu kan kap awk tul ko ding. Kha. Curuang. Van te bo hual ngau kha ralring u ni kha kha cu kan ka hau te la ti than hoi cang cu. Ka do na chuatar atim than tu he ama siano CNDF minung an si caah khan Chin mipi zong nih zei ka ti la CNO CNDF le tahchun ah Hualngo ram kalak hna buaina chuah sual ahcun Pu Ngal Hlei Thang nih ka hau la timi kha amah chimmi tu kha bia nan kal te lai amah bia thawk bantuk amah bia dong te lai timi zong kha chimchih ka van duh mi a si. Dai tein kan rel khawm ding i Hualngo unau pawl nih ka chim duhmi cu tuzan ah khami ram nan dak tan hmanmi nan ne mi kha nan mi ram si lo. A tam sawn cu Zahau ram, Sim ram, cun Ngawn ram kha a ummi. Hualngo ram khi Falam nih kan ram an ti kho lo. Tidim zong nih kan ram an ti kho lo. Hualngo ram cu Falam le Tidim karlak ah a ummi ram a si. Tidim ta si lo, Falam ta si lo. A karlak ah ummi si. I Hualngo mipi nih Hualngo nih an ra dirmi kha kan ram an timi si. Zahau ram an ti atu ah Falam peng vialte Zahau ram an ti cu. Zahau khi hlawn cio tlang ti pawl khi Zahau ram an ti dih. Ngawn ram Zahau ram an ti rih. Falam hi Zahau nih man dirmi sin ha ka thei lo. A theimi nih van chim tu. Zei khua Falam Falam vial Falam peng ummi vialte kan khual kan ram an ti dih cang cu tu ah. A donghnak cu Hakha zong kan khua an ti te la dah ka ti. Upa pakhat, hruaitu pakhat nih mah bantuk hna hi online in chim phung a si lo i mah bantuk a chimtertu, host a ṭuantu, mah bantuk bia chimtertu page kan ti la cu Chin Christian Federation Kawlnak page si mah hi. Mah hna hi host a ṭuantu zong nih khan mah bantuk bia chim hmangmi Chinmi le Chinmi mah unau le mah unau Laimi le Laimi kan la thisen chuah ding le buainak a chuak kho dingmi bia chimtu hna in cu chimter lo ah ṭha. Voi dang cun fimkhur cang mah bantuk minung cu sawm ti hlah. A fua lomi zahau le Hakha i fuatnak chuahter mah pawl nih hin hruaitu ruang hin zeipaoh hi buai hruaitu ruang hin zeipaoh hi a chia dih kan Chinram hi. Dothlennak kan kalpi hlan ah Delhi ka um lio le siang ka kai ka um lio pawl ah Delhi khualeng zong ah Zahau zong hawikom ka nei, Sim zong ka nei, Lai zong ka nei, Mizo zong, Kala zong, Matu Mindat Complex, Tidim zong nu he pa he hawikom tam tuk ka rak ngei. Chim duhmi cu kai fua hna lo, kan ral bal lo, kan daw tuk hna. Kawi le bang cu Hakha Thantlang ti um lo. Falam nu le Hakha pa zong uar ko hna ka le khi buai na um lo. Bawlung winter sport ti hna um to bawlung puai zong ah Falam le Hakha hna cu kan lung ai rual ngai kan ṭangṭi ngai. Buaina siam ka lio ah a rem lomi cu Zomi atu ZRA supporter pawl le Falam khi an rem lo. Cun Hakha he zong Zomi khi an rem tuk lo. Bawlung puai ah khi Hakha le Falam Hakha le Zomi khi a thiam cem an si final an kai peng simi ti pawl a cu pengmi an si. Amah pen amah khi buaina a chuak tawnmi si. Falam le Hakha zong kan rem tuk. Politics ka lut hlan ah mah tu um lo. Asinain kan ram a rawk i Chinram ah ka rak kir i atu ah Zahau timi buainak Hakha hei ti Hakha kan kah hna lai kan do hna lai hei ti AA kan nih a kan bawm lai tim tete hna bia ka ka van thei tikah mah bantuk bia ka thei a fing ka fi cu kan ral mi ong hlan man kan tai lo. AA nih a kan bawm lai i CNA kan kah lai. Hualngo ram kan kah ṭhan lai ti te hna cu upa lungfim bia chim lo si lo. Hmailei ahcun nan pei sawn bia chimter ti hlah. Kanmah le kanmah kan i fua dih taktak lai. Atu ah rem lei ah kan pan cang rua tiah ka ruah. Rem lei ah kan pan cang rua, dai tein kan um cang rua ka ti lio ah atu nan pu Ngu Hlei Thang nih atu ah AA nih a kan bawm lai i CNA kan kah hna lai. Na kan taifun lai lo timi hna bia chimmi cu upa pakhat pi reverend pakhat pi biakinn chungah mipi Pathian bia cawnpiaktu nih thisen chuahnak kong mah unau i fuatnak ding kong vawlei a dong hlan lo tiang Hakha le Thantlang Hakha le Falam kan rem la lo Falam nih kan do peng hna la timi bia hna chim thlaici ṭhalo atu cu upa pakhat pi nih a bia van ngai rih hna sih. Simram cun Ngawn ram kha ummi Ngawn khua pawl kha ummi si maw? Cu tikah nanmah Hualngo kan ram si nan timi kha thuphan si. Leilung tlun ah thuphan rel dan si. Hualngo upa pawl ta nan ningzak lo. Tha ten ruat u. Zahau ram si, Zahau khua si. Ngawn. Hualngo ram khi Zahau ram a si, Falam ram a si a ti. Okay. Zahau ram a si khawhnak hmaiton bak in va hal la a chim khawh ahcun a mak lai. Pu Ngol Hlei Thang nih hin a chim khawh ahcun a mak lai. A ruang cu Ngol atu Hualngo ram khi Falam ram a si kho lo cu. Tidim ram zong si kho lo, a lai a ummi si. Pengtlang ngei lo phun khua ngei lo phunphun kha a dirmi si Hualngo ram hi. Kha mipi nih ṭha tein tuak te va hlat te keimah ka palh sual si rak ngai thiam te law keimah ka hmu ning le ka ta ve ning cun Hualngo ram hi Falam ta Falam le Tidim karlak ah ummi si i Tidim ta zong si lo i Falam ta zong si lo. Tahchunhnak ah Tidim nih keimah district si ti sehlaw zacio ai la kho lai i Falam nih keimah district si Falam peng si ti sehlaw zacio ve ve i Hualngo ram khi an cheu a hau phun khi a si. Khakha Chin mipi nih kan fial hau. Le atu hi Pu Ngun Hlei Thang hi Hualngo ram khi Falam Falam peng a si i Zahau ta si a timi hi a sinak a si khawhnak a lam va hal ung law a fian ah cu a mak lai. Hakha Thantlang fuat ruangah le Hualngo ram ralkap pawl Hakha CNA he rian ṭuanṭi caah mah bantuk bia he a chuahmi si timi kha cuan fianter ka van duhmi a si. Zahau ram si, Zahau khua si, Ngawn Ngawn khua si, Sim khua si. Nan i Hualngo ram si theihnak um lo. Tampi nan mai ram um ve. Kha Nan zei atu ah Zahau Hualngo ram cu Zahau khua si ti, cun Sim khua si ti, Ngawn khua ti hoi cu. Hualngo ram cu khua pathum nih maw an ngaih khawh lai? A chimmi kha nan ngai ko kha mu. Ngawn khua ti, Hualngo ram cu Ngawn khua si ti, Sim khua si ti, Zahau khua si ti. Khua thum bak a chim cu. Hualngo ram cu Hualngo ram pakhat khi khua thum ta si tinak si maw? A bia chimmi amah nih amah le amah nih a lu le taw a fiang hram ko thei lo. Ngawn ram cu amah te um. Sim ram cu amah te um. Zahau, Zahau, Zahau ram um ve. Zahau khi atu Lailet in khua kha khua ning khua thum khua li khua nga ma si khua khua li khua li ma si khua nga hrawng a um. Mah va um i tlangkhua A khuami ka van philh le mah Zahau khua Zahau tlang a van di a van di a van di a van di in khan tlangkhua le mah Zahau tlang a van dinak karlak ah khan khua khat khua hnih khua hnih hrawng a um in ka theih. Mah khi tlangkhua le Zahau tlang karlak i a ummi Laimi an um. Le zeidah chim ka van duh tiah cu Zahau tlang le Zahau khua cu a tlawm te. Leilet khi cu an rel chih. Le le zong khi Hualngo lei nih an ti ve an ti ve ning ahcun Zacio hrawng khi Hualngo ram area si chih i Zacio khi Zahau ram ti phun in khin thil a kal ve. Le mah kong he pehtlai in TC a hung an chim kho lo. Pu Ngun Hlei Thang zong nih atu ah a chimmi kha nan thei ko. Zahau Ngawn ram Ngawn khua a si Ngawn ram a si a ti kha Hualngo ram khi Sian Sim ram a si ti hawi Zahau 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 ram Zahau khua ti hawi khua thum nih Hualngo ram pakhat si ti dang ngei kho lai. An chim i amah lam an fiang lo cu. Thuphan rel lai rel ala a ṭul lo. A ṭul lo pi. Ziangah so thuphan nan rel ala? A bia chim ngai. Nan Lai ram kha til u la kan ram kha hnai nak lo kan mipi tla hnai nak lo ziangah kumkhua kan ral ding sir nan ni ka nan ni rang ka chalo pi kan ni rang ka chalo pi ral cu chalo pi tha ten ul nau kan si kan um Falam miphun hlei ni kan um tua bet le dingah pahnih an um lai ti si nain kan bet kher nawn ka zum lo. Lunghaw le Bualkhua an si. Asinain kan bet kher tikah ka zum lo. 12 hi Tuak la tu hman anmah Falam le Falam hman dawh an duhmi an bet kan bet hna la an ti. An duhmi kan bet hna lo an ti cu. Anmah amah hmanh nih dawh a fiangfai in Falam pengmi nih khua a thei lo Falam peng minung a thei hna lo i Falam minung a thei hna lo cu. Amah hmanh nih a fial lomi dawh mipi hmanh ah thupha a aupi cu biadik la aupi cu upa pakhat pi nih thuphan rel a la ṭul lo pi ziang ah so thuphan nan rel a la An mak cu an bia chimmi hi ka ngai ka ngai dawh a dik lo ca kha dawh ralṭha tein nan sinah ka langhter cu. An chimmi amah hmanh a lu le tawn a fiang lo cu. 12 hi a mawi tuk. Kan tling zet ko. Lunghaw pawl khal kha Zangiat ram an tleng ko. Peng 12 kan um cang ko le a za ko kan kan muai tawk a ti cu kan a daw tawk te si a dang phu ning cu kan tel hna lo zong ah puai lo a ti cang cu tuak hmanh u Falam peng ah le Falam mino an duhmi tel an duh hna i an duh lomi tel an duh hna lo cu van tuak ko an duhmi amah Falam peng an duhmi an tel hna an duhmi an tel hna lo Zei bantuk hruaitu le upa dah an si i, zei bantuk reverend dah an si, zei bantuk ruahnak dah an si, zei bantuk Pathian rianṭuan le Pathian bia cawnpiaktu dah an si timi kaa fiang ti lo keimah The Chinland Information han. An chimmi ka ngei lengmang ti ah hin kaa fiang kho lo mipi nih na fiang ve hna an bia nan ngaih ah hin maw kha ka van pe lai. Bualkho pawl ka ngawn ram an thleng ko. Curuangah din sal thei ding kha keimah ruah dan pek ahcun kan ṭul in ka hmu lo. Curuangah kan sel khal si le tuah hin Falam mi miphun 12 kan um ti kha fiang tein tui kan um zat kha rel men u. 11 ka ti nawn lo. 12 kan si tui. Tuak hmanh aw anmah Falam lila hmanh i dawh Falam kan si an ti cu anmah Zahau hmanh i dawh phu cheukhat nih phu peng 11 aw phu 11 kan si an ti cheukhat nih phu 12 an ti cu anmah le anmah hmanh dawh na fiang lo cu anmah le anmah hmanh nih an pengtlang le an minung le an khua an fiang lomi ka dawh mipi sinah kan Hualngo ram kan Ngawn ram kan Falam kan Zahau tiin an buaipi cu mah nih fiang lomi mah nih thei lomi thil dawh mipi sinah an aupi cu Chin mipi nan fiang ko la bia hei 11 ti ti hlah 12 kan si a ti rih cu. Atu caan ah tunak phu hnih tel ding an ti. Phu hnih an tel ahcun 12 a chia ko selaw 14 an si cang. Atu ah an duh caan ah 11, an duh caan 12, a duh ah caan ah 14. What? Question tam tuk cang cu. Le an chimmi anmah le anmah hmanh lawn an fial lo mi hi. Mipi sin an chim le anmah fundraising kawlnak hmun an chim le an supporter pawl nih an chimmi pawl khi sual lam hmanh fiang lo in thil tuaktan lo in an zum cu. What the? Khe a bia van ngai rih sih. Cia kha tui zanpui nan khawl khal kha khan kan si zat kha fiang ten nan rel thlang a ṭul i kan ṭihpi thlang a ṭul si tiah ka ruat cumi kha cumi thu kha. Kha kan an sinak kha tutiang na fiang lo cu kan sinak le kan sining hi ṭha tein nan tawlrel i nan langhter a hau. A simi kha sining te nan kalpi hau a ti cang cu. Chim duhmi cu cu hlan ah Falam peng ah peng zeizah dah kan um? Hualngo ram in Falam peng kan ti kho maw? Ngawn ram in Falam peng kan ti kho maw? Timi hmanh an a fiang lo cu. Atu lawng in tua ding ah fial an fial an a fial cu. Anmah hmanh an a fial lo mi dawh Chin mipi sinah an aupi le an phuan cu. Ka mipi nih nan tuak a hau. Anmah hmanh an a fial lo mi dawh Chin mipi sinah an aupi cu. Mah bantuk an si cang mah bantuk si cu. Ka hin himi cu thleng thei dawn lo thil a si nain thil tupi zet pakhat si ruangah himi Hualngo pawl in tu khuai thual an tumi Hakha kom an tumi ziang ti an kom thei ning Falam ram si a tam sawn ta cu tuah Zahau pawl hi an thin he an thin tak tuk kan Kha Hualngo pawl nih Hakha kom an tim a ti. Hualngo pawl nih Hakha kom a kan tim lo. Hualngo pawl nih cu an chin unau kha thisen thisen hritlai kha Hualngo cu Chinmi kan si timi an fiang i an chin unau Hakha, Kanpetlet, Mindat, Zophei, Lautu, Senthang ti Mara, Paletwa hei ti vialte kha Chin kan unau an si an ti i dothlennak ah hmunkhat ah an i tel. Hmunkhat ah Chinland Council ah an i fon vemi le Hmunkhat ah Chinland Council he ral an doṭi, dothlen an kalpi, an kal an kalṭimi kha annih nih cun Hakha sinah phone an i tim an ti. Tuan deuh ka chim cang. Chinland Council cu Hakha ta si lo. Chin mipi dihlak ta si. CNA cu Hakha ta si lo. Chin mipi ta si. CNA ah Hakha Thantlang nakin uh, Hakha Thantlang holh a hmang lomi phu an tam deuh timi zong kha ka chim cang. Um. Hualngo ram nih cu an Chin unau sinah an phone i an pong. Hakha sinah an phone lo, Thantlang sinah an phone lo. Hakha Thantlang lawng nih CNA ah nawl an ngei lo. Hakha Thantlang lawng nih CNF ah nawl an ngei lo. Hakha Thantlang lawng nih Chinland Council le government ah nawl an ngei lo. An dihlak in an ṭuanṭi dih i an dihlak in bia an ruah i an dihlak in pengtlang dihlak an lungtlinmi le khua dihlak an lungtlinmi kha an ṭuanṭi i okay an ti i step by step in kum khat hnu kum khat in thil an kalpi mi kha a si. Ka kan pu pu Ngol he thon a fil lai kan. An thin he an thin tak tuk kan mah te ralkap din i ka an hiar no no nan zo hmanh in kan duh lo kan an mah te an thale ding hol ngau unau pawl an mah te an thale pawl an mah te ngai ziang man tuah thei lo ding ziang tin hol Ka lio ah a rem lomi cu Zomi to zala supporter pawl unau pawl an mah te an thale pawl an mah te ngai ziang man tuah thei lo ding. Okay, ka zon te kha Hualngo pawl nih zei amah te an ṭha ṭhan tikah kaan hau lo ti. Hualngo pa pawl amah te an ṭhan ṭha lo ding um lo. Hualngo pawl cu an timi cu dothlennak kalpi kha si ko. Dothlennak an kalpi tikah Hualngo ram khi Hualngo ta lawng si la lo. Chinmi kan dihlak ta si lai. Hakha ka zongah Hualngo na tel lai. Hualngo ram ka zong Hakha na tel, Thantlang na tel, Palawa Mindat Kanpetlet an na tel. Si si KK zong na tel. Chinland cozah sinah a telmi le CNA sinah a telmi vialte nih i bawm in kaami si. Thantlang ka zong CNA lawng nih a kap la lo. CC chungtel vialte phone nih an ka lai. An thisen dihlak thisen pengtlang dihlak thisen i caw in khua dihlak thisen i bawm in thazaang bawm in nunnak pek in an lakmi hmun si. Hualngo ram zong Hualngo ram nih kan ram an si. Hakha nih nawl an ngei kho lo an ti kho lo i Palawan Mindat Kanpetlet Zophei Lautu nih nawl an ngei kho lo Tongzang nih nawl an ngei kho lo timi nawl a um la lo. An ram chungah a chuakmi thingthei, an ram chungah a chuakmi chaw le va Chinland cozah sinah phan lai i Chinland cozah he Hualngo mipi he rian an ṭuanṭi lai i an hmumi theipar vialte kha Chin mipi dihlak nih kan hrawm lai. A herh sile Chin ram sersiamnak kan hman lai. A herh sile ngahṭah bawmnak an hman lai. A herh sile hriamnam cawknak an hman lai. A herh sile siansaknak an hman ko lai. Hualngo lawng nih an ram ah chuakmi theipar ei lo. Khakha kan fian hau. Hakha zong tahchun an va kap te lai tiah ka ruah. Zeitik dah dah ti si te lai ti ka thei lo. An kah cun lak hrimhrim te lai. Pathian a kan bawm lai an lak te ko lai. Thantlang zong lak te ko lai. Chim duhmi cu Hakha an lak ti zongah Hakha CDF zong nih kanmah ta si kanmah lawng nih nawl kan ngei tinak nawl an ngei ve lo. A ruang cu Hakha zong Hakha pengtlang dang thisen le khuadang thisen he in lakmi le cawkmi Hakha si te lai. Thantlang zong mah cu si lai. Thantlang khua chungah an lak rih lo. An lak te lai tiah ka ruah tu cu loss an lak lo. Thantlang an rak kah ah khan Thantlang CDF lawng Thantlang ah an thi lo i an thisen a luang lo. CDF dang phu hlei phu 20 le phu hnih i tel in CNA tel in an thisen a luang i an nunnak an caan Thantlang ah. Chim duhmi cu Thantlang zong pengtlang dihlak Chinland Council aa telmi dihlak thisen in cawkmi le lakmi si te lai. Hakha zong cu cu si lai. An lak ciami Hualngo ram zong kha si lai. Palewa zong cu cu si te lai. Mindat zong Kanpetlet zong kha kha si dih te ko lai. Ahohmah nih Chinram ah ka ram ti tinak nawl kan nei lo. Chinmi dihlak kan si. Hakha nih Hakha ka ram ahohmah nih rak pel hlah tinak nawl ngei fe lo. Dothlennak kan kalpi. Dothlennak kalpi timi cu a rawkmi kan duh lomi kha rem kha si. Chim duhmi cu a remtu hna kha Hakha CDF lawng si la lo, Hualngo lawng si la lo, Thantlang lawng si la lo, CC chungtel dihlak i bawm i an rem lai. Thisen dawr i an cawk lai. Nunnak thap in an do lai. Khakha si. Cun chaw le va zong kha pengtlang dihlak i bawm i thawmi si. Pengtlang dihlak thazaang in zeipoh ṭuanṭi dingmi si. Ṭuanṭi cangmi le ṭuanṭi te dingmi si. I atu Falam CNO CND bantukin kan Falam Nan ti ve sual Hakha nan ti ve sual cun nan pal lai. Thantlang nih nan ti ve sual cun nan pal lai. Hualngo ram nih nan ti ve sual cun nan pal lai. KKG nih Kale le ka Kale ka boss se hmun dang ka Kale area khi kanmah kan tam cem kan ṭhawng cem ti phun i kanmah nawl vek ti phun nan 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 kalpi ahcun nan pal ve phun lai. Chin timi min kha nan thlau lai na lungthin ah. Chin timi min a tlau lonak ding ah le Chinmi kan sinah a langnak ding cu atu tan dothlennak ah hin zei poah a lang te lai. A rawk ciami kan ram kha rem ṭhan ding in thisen in dawh kan thlen cu. Nunnak le tangka le chawva le caan vialte pek in atu ah dothlennak kan kalpi. Hakha nih ka ta ti kho lo, Thantlang nih ka ta ti kho lo, Hualngo zong nih, Falam zong nih Chinram si kan i hrawm lai. Chinram chung in kan khua cio ah chuakmi kha atu dothlen ah kalpi mi pengtlang vialte nih kan i hrawm lai. Tahchun ah Lautu nih Hakha thil a va cawk ko lai. Zophei nih Hakha thil a va cawk ko lai. Thantlang nih Hakha thil a va cawk ko lai. Hakha zong nih Hualngo ram ah thil a va cawk ko lai. A duhmi a lak ve ko lai. I theithiamnak par tlan ding in dothlen ah kan kalpi mi si. La, cu hlan ah ai kharmi lam, Me Aung Hla le a ralkap hna nih an kharmi lampi kha hawn ding in ai kharmi lampi vialte kha hrawh dih ding in lam ai kharmi um ti loin Khrih ah unau kan simi le Chinmi ah pakhat kan si one in one in Chin kan sinak kha langhter te ding kha atu kan faimi le kan domi cu si. Khakha mi tampi le dothlennak kalpi ning kan fiang lo le ka Hakha ka Thantlang ka Hualngo ram ka Falam timi pengtlang fil a molpi mi hruaitu kan tam tuk rih. Kan lung a fim a hau. Atu in kan lung fim lo ahcun tahchun ah kan ni kan ṭhawng cem kan cak cem khuapi fa kan si timi lungthin kan ram a rum cem kan ram a ṭhawng cem cak cem minung kan tam cem timi lungthin kan ngeih chung paoh cu Me Aung Hlaing nih aana a kan chut Me Aung Hlaing aana kan aana kan lak ṭhan zongah buainak cu kan tong thotho lai. Nain Chinmi kan si. Minung lei Chinmi kan si. Taksa lei in thlarau lei zong in Jesuh a pum khat kan si timi lungthin kha philh loin Khrihfa kan si. Zeipoah aa hrawm ding. Taksa he thlarau he pengtlang timi feeling um loin pakhat kan si timi thinlung in dothlennak kan kalpi ahcun buainak a chuak ti lai lo. Nain atu lio bantukin kan Falam Hakha nih an la kho lo, Hakha um kho lo, hiti pawl. Kan Falam peng nan um kho lo, chuak ung timi lung, lungthin lu lak in dothlennak kan kalpi ahcun a zei pipa nan chuahpi la lo. Nan tangka lam pam, nan meithal kuan lo a pam, nan ralkap pa pawl an pam. Khakha atu ka chimmi Falam le Falam peng ca lawng ka chim lo. Chin mipi dothlennak kalpi mi hriamtlai phu zong nih kan fial a hau. Hakha he Thantlang he Hualngo he Tidim he Baingia timi lungthin kan ken chung i pengtlang filing kan hutpi chung cu kan puitling lo timi kha kan fian a hau. Pengtlang filing a hrupi rimi le pengtlang ca lawng ah thazaang a chuahmi tangka thawhmi pengtlang ca lawng ah a fimnak a hmangmi Chin Chinram dothlennak aa telmi na si rih ahcun na lungthin a puitling rih lo. Or na lungthin a puitling cang ko nain na kumkhua upa cang ko nain mah bantuk thinlung na ngei rih ko ahcun go to doctor. Doctor sinah vaa pio. Mah bantuk pengtlang feeling kan kalpi peng ahcun kan rawk dih lai. Cu hlan ah Hakha Thantlang, Hakha khi a hlan ah i vuak a rak tam tuk. Zeiruang dah vua a tam? Nangmah Falam e, nangmah Zokhua e, keimah Senthang e, keimah Lautu e, keimah Hnaring e, Baingia timi ruangah Hakha Thantlang ah mino tete tampi an rak i vuak i an thisen an rak i chuah. Mah vialte kha tlau dih ding dawh Aung Hlan in kan do cu. Mah vialte kan thlau kho lo i pengtlang fial in kan thlau kho lo ahcun Aung Hlan kan do mi zong sullam a ngei hlei lai lo. Sullam a ngei hlei lai lo. Cucaah pengtlang feeling thlau hna usih law. We are one in Chin. We are one in Chin timi lungthin keng hna usih. We are one in Christ timi lungthin keng hna usih. Pengtlang ai na hrupi chung pengtlang na mualpi chung cu na puitling rih lo na ngakchia tuk rih timi kha a fiang. E a hlei in kan pu Ngulhei Thang pengtlang i na mualpi chung i pengtlang feeling i Ukhruai na kalpi chung na na hruai hna chung cu buainak a chuak peng lai. Cu lawng si lo i a dang zong Pu Ngul Hlei Thang ruahnak bantuk kan Falam kan Falam ah peng le kan Falam nan um ah kan ka hna la lungthin timi timi ruahnak le lungthin nan ngei ve ahcun ṭih a nung taktakmi a chuak te lai. Mah unau le mah unau karlak thisen chuahnak zong hi a um khomi si caah mah bantuk lungthin hin cu hlawt hna u selaw Falam peng, Thantlang peng, Hakha peng timi lungthin kha hlawn i kannih cu Jesuh ah pakhat kan si, Khrih ah pakhat kan si, cun Chinmi ah Chinmi sinak ah pakhat kan si. A dirkam ding, ai daw ding, kan ram cio ah i luter le umter ding. Falam mipi tampi Hakha an um an um bantuk in Hakha mipi tampi zong CC ralkap zong Falam pe um ko hna seh timi lungthin ngei hna usih law kan pa ei rakhan e tu khi hlawt hna usih law kan unau le kan thisen kan chuapi kan lai kan lai hritlai kan Chin unau CC tu he zong hi i phone cang hna usih tim zong kha ca chi kan duh hna. Rakhan e hna cu a ek an eiter hna lai i ei awk nan ngei ti lo tikah cun an chuih hna lai i an kalter hna lai kha kha a si. Cucaah fim caan a si, hru caan a si lo. Me Aung Hlaing nih kan hru khawhnak ding caah siang zong kai kho lo ding Zack fighter bom a thlak dih. Nan theih. Me Aung Hlaing nih kan fim khawh lo nak ding ah kan lung a fim khawh lonak ding ah le ca kan thiam khawh lonak kan ram kan sersiam khawh lonak ding ah kan biaknak kan Khrihfa biaknak hraw a rawk khawhnak ding ah bom a thlak sianginn vialte siang fimthiamnak cawn kho lo ding i bom a kan thlak piak thluahmah. Me Aung Hlaing nih hin tluk a kan tuah cuahmah lio ah AA nih Chinmi karlak ah buainak a chuah khawhnak ding ah rian a ṭuan cuahmah lio ah AA thluak kha tei loin Shannon CNDF nih AA nan a bochan rih cu. Hmailei Rakhan he tilawng kan ser ṭi lai i tilawng i sipuai kan tuah ṭi lai. Rakhan ram zong ah kan um lai, Chin ram zong ah kan um lai. Tiin nan tuah cu. Chin ram le Rakhan le Chin ram hi kan pe lai nan ti cu. Rakhan le Chin ram khi va pe tuang ca Satan thlarau Chin ram ah lut lai. Khakha kan fian hau. Chin ram hi Satan thlarau nih a uk lai. Rakhan thlarau a lut lai. I ruachan hau. Nan Khrihfa sinah tu hmanh ah tlau tuk cang he. Thisen chuahnak lawng ten nan thinlung um cang he. Hmailei Rakhan he ṭha te pong tuang ca. Kan Chin ram le Rakhan ram ke pehtlaih ter rung ca. Satan thlarau pa le fa le thlarau pa le fa le thlarau Satan thlarau a lut lai. Khakha nan fian hau. Ok, tu zan kan ro khom chima vil selo pu so pum kong ka chim la ka timi ka chu a chim mi kha ka le te la ka tina tu zan chu sau chung cha thazan tu le kho ka zom te lai. Tu zan kan ro me BP ka thai nan Facebook nan page ah share cio ding kan sawm hna. Up here tu zan ka chim mi chung in Pu Ngulhai Thang private in kan kan huana pakhat ma um lo. E na chim mi chung a dik lo mi ka le na kan tua mi si e a ngakchia te nih ma tu bia na cha ka le bang in na ti min la ngakchia zong nih a herh ahcun ralṭha tein biadik cu chim hau caah khan ka kumkhua ah ka zohpiak loin e hi pa hi biadik pe ralṭha te a chim ngam hi a nawl ka cawn hau biadik lo vial ka chimmi vialte hin ruahnak ṭhalo ka ngeimi vialte hlawn i the Chinland Information pa bantuk biadik le biadik ralṭha tein chim ve pei ka rian si i a Pathian rian ṭuan ka si Reverend pakhat zong ka si timi tuna ka ruat piak lai kan nawl huatnak rak ka lak hlah timi zong kha kan nawl chih duh. Okay, anyway guys, I'll see you tomorrow night on time. Bye. Salute.